Anida akken i d-teṭṭili, imdel yeɣlaq, fell-as aɣebbar yuli, imdel yeɣlaq, fell-as aɣebbar yuli, ul-iw ixaq, amek akken ay yethenni, ul-iw ixaq, amek tura yethenni, yuɛer lefraq, leḥzen yeɣli-d yedri-yi. Ul iceqqeq, atan la yettru igenni, ul iceqqeq, atan la yettru igenni, yerna-d lebraq, tinna ḥemmleɣ teǧǧa-yi, yerna-d lebraq, tinna ḥemmleɣ teǧǧa-yi, rɛud yeṭṭerḍeq, ṭṭlam irub-d fell-i, tikli n tmeḥmeq, d ayagi i d-tettawi, rɛud yeṭṭerḍeq, ṭṭlam irub-d fell-i, tikli s leḥmeq, d ayagi i d-tettawi. Temẓi-w teɣreq di lebḥer gar lemwaji, temẓi-w teɣreq gar lebḥer gar lemwaji, abrid-iw yeɛreq, tedduɣ ur ẓriɣ sani, abrid-iw yeɣreq, tedduɣ ur ẓriɣ sani, amrar yendeq, d adrar i d-yeɣlin fell-i, lmux yessewwaq, tedderwect tkemmel-iyi, amrar yendeq, adrar i d-yeɣlin fell-i, lmux yessewwaq, tidderwect tekcem-iyi. Ɣerreb neɣ cerreq, i zzher-iw yerwel fell-i. Aksum-iw yuli-t lbeq, lebɣi-w yak yeɛreq-iyi. I ṭṭaq n taḍsa yeɣleq, udem-iw yugad-it lemri. I ṭṭaq n uzmumeg yeɣleq, ay udem-iw yugad-it lemri. Tarṣaṣt fell-i teṭṭerḍeq, ḥusseɣ lmut teddem-iyi. Muqel ɣer ṭṭaq, anida akken i d-ttwaliɣ, yemdel yeɣleq, fell-as aɣebbar yuli, ul-iw ixaq, amek tura yethenni, yuɛer lefraq, leḥzen yeɣli-d yedri. Voilà, i lxaṭer-nwen irkelli, win yebɣan ad tt-iɣenni, ad tt-iɣenni. C'est une chanson i xedmeɣ aṭas aya. Mbeɛd, uɣaleɣ jebdeɣ-tt-id di les archives, qeɛdeɣ-tt akka ciṭiṭuḥ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid akk i ɣ-d-itabaɛen, wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen, azul. Akka, kul yiwwas ɣef wacu ara d-ndiskuti, ɣef wacu ara nehḍer. Am akken teẓram, kul yiwen s nnuba-s, ass-a d kečč, azekka d nekk. Ass-a d nekk, azekka d kečč. Azekka d wihin, azekka d tihin. Azekka d tihin, azekka d wihin. Ad ssiwḍen, même ahat ad ɣ-ttawin tura yemma-tneɣ, timɣarin-nneɣ. Nekk ad d-iniɣ, vive la Kabylie, vive Imaziɣen, vive tamurt taqbaylit. Anda bɣun ilin. Ur ken-sxalaɛen ara s Lqur'an Lkarim-nsen, ur ken-sxalaɛen ara s wakken ttblufin, s wakken heddren irkelli, ur ken-sxalaɛen ara s tǧadarmiyin-nsen, ur ken-sxalaɛen ara s yiqjan-nsen, ur ken-sxalaɛen ara s les KDS-nsen. Donc, wigi, mačči d lɛibad izemren ad xedmen, ttren i tmurt taqbaylit, d rrxas akken llan, d yir lɛibad. Mačči d lɛibad i izemren ad xedmen ayen yelhan, ur ssinen ara d acu umi qqaren medden ayen yelhan déjà. D yir lɛibad akken llan. D iqjan akken llan. Am wid i ten-iṭṭafaren, Iqbayliyen, i sen-ittaken afus, i sen-ittaken ifadden, i sen-ittemmalen, i yettwehhin wihin neɣ tihin. Widak akk ad d-yaweḍ wass-nwen, ad txellṣem akk, parce que taqbaylit, nɛawen déjà plusieurs fois, taqbaylit tesɛa ddeɛwessu, tesɛa ddeɛwessu tameqqrant. Kem-iḥrez Rebbi a taqbaylit. Bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ akka ciṭiṭuḥ ɣef kra n werbaɛ iqeddcen ussan-agi di les lives. Uqbel annect-agi, justement, ad d-smektiɣ kan yiwet lḥaǧa, ad teẓrem belli ass am wass-agi, le 23 janvier, i yemmut Crif Xeddam. D-iniɣ Crif Xeddam d yiwen iqedcen aṭas, aṭas, yeɛni yefka-d i teqbaylit, yefka-d, yeǧǧa-d agerruj d ameqqran, ruḥet ad tsellem i tuɣac n Crif Xeddam. Moi, ḥemmleɣ ad sleɣ, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ akkagi Crif Xeddam. Kra n tuɣac kan, mi xaṭer meḥsub, acu ad d-iniɣ nekkini, d'après, nekkini deg ttaṭṭafeɣ ciṭuḥ ccḥani, d'après xaṭer les histoires, yettekki asmi nfan Sliman Ɛazem, yettekki netta. Donc, après, ccɣel, xas d ṣṣeḥ yexdem, yexdem, mais sxeṣren aṭas, am netta, am Kamal Ḥemmadi, am Ccix Nurdin, sxeṣren, xaṭer Sliman Ɛazem d yiwen d aɛeṭṭik ixedmen lxedma, wacu akk i tt-ixedmen akk ahat akk. Voilà, maɛlic, tura annect-agi, ça n'a pas d'importance. Yella yiwen uqcic ay atmaten, ixeddem-d des lives. Yiwen uqcic ixeddem-d des lives. J'aimerais bien, yeɛni, lukan t'encouragim, ad tettwalim les lives-ines. Wagi qqaren-as, tura ad wen-d-mleɣ isem-is uqcic-agi. Ata Ḥakim Ḥaǧan. Ḥakim Ḥaǧan, d yiwen yettmeslayen mliḥ, mliḥ. Azul fell-awen, azul d ameqqran. Ass-agi, asemmiḍ, d asemmiḍ ameqqran, igezzem iɣsan akken qqaren. Ahat ssem-nni n wedfel-nni n tmurt i ɣ-d-iwwḍen ɣer dagi. Attan yiwet n tɣawsa yessefraḥen. Adfel yesbur akk idurar, yesbur tamurt n Leqbayel. Attan yiwet n tɣawsa yessefraḥen, adfel yettawi-d ayen yelhan. D acu kan, ay atmaten, a tisetmatin, si tama nniḍen, ulac d acu i izaden, ulac d acu i izaden. Ass-agi, bɣiɣ ad ay-tinim amek ara nexdem. Ad ɣ-tinim amek ara nexdem. Ma yella ad neqqim kan akkagi, ad nettraǧu, ad nettnezzih. Mi ḥebsen yiwen, ad d-neffeɣ akk ɣer Facebook, ɣer YouTube, ɣer TikTok, ah? Wa s-neqqar, kkes aɣbel, aql-aɣ yid-k, ur ttagad ara, ur ttagad ara, aql-aɣ yid-k. Nessaram ad d-ffɣen, nessaram ad d-ffɣen imeḥbas-nneɣ. I tura melmi ara neqqim akka deg usirem? Ad neqqar kan nessaram. Asirem weḥd-s ulac d acu ara d-yawi. Asirem weḥd-s ur yelli s anda ara ɣ-yessaweḍ. Atan nwala acḥal ayagi nekni d asirem. Yal mi ara d-yaweḍ useggas amaynut, ad d-yaweḍ yennayer, neqqar nessaram. Nessaram d aseggas n talwit. Voilà, donc, je vous demande de bien vouloir, ma ulac uɣilif ay atmaten, abonnit ar Ḥakim Ḥaǧan, parce que neḥwaǧ aṭas, aṭas n lɛibad ixeddmen les lives. J'aimerais bien diɣ Ḥakim lukan ad d-yessalay akka lɣaci, parce que yesɛa ameslay d aẓidan, d amelḥan, iwenneɛ, d azedgan. Nessaram ad ikkes lbaṭel, nessaram, nessaram, oui, d ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ḥakim, tanemmirt tameqqrant i leqdic-ik, i wayen txeddmeḍ. Ad s-iniɣ i Ḥakim tanemmirt tameqqrant. Bɣiɣ daɣen takit ad d-nemmeslay ciṭiṭuḥ kan akka rapidement ɣef yiwet tmeṭṭut, ɣef yiwet tmeṭṭut yeɛni i d-igren tiɣri. Ad ḍelbeɣ di leḥkem-nneɣ, ad ḍelbeɣ deg udabu-nneɣ, ad ḍelbeɣ deg-sen s yisem n Ṛebbi ɛzizen, s leɛnaya n Ṛebbi ara ḍelbeɣ deg-sen. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ la vérité, ur tezmirem ara ad truḥem kunwi llan di tmurt tesɛam tikeryas, ad truḥem 15, 20 yid-wen s tkeryas, ad tawim tamɣart-agi ad truḥ ad tẓer mmi-s-agi? Ha? Aha kan. Ur tezmirem ara. C'est grave, hein? Ur teẓrim ara belli ur tesɛi ara takeṛṛust, ur tesɛi truḥ ad d-twali mmi-s. C'est incroyable anda newweḍ a Leqbayel, ah. Ula d tamɣart teglam yis-s ur ken-tɣaḍ ara. Remarque walaɣ amek i tettreṭṭim timɣarin di TikTok. Ad tergamem, ad sent-teqqarem yir lehdur. Wellah ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Nekkini, je vous emmerde, nekk reggem ad ṭṭeyyeḥ, ad xedmen ayen k-iɛeǧben, moi je t'emmerde. Mi ad tessiwḍem ar temɣarin, d lɛib fell-awen. Ur tesɛi ara même pas wa tt-yawin. Idrimen-is ad rzuɣ fell-as. Ur sɛiɣ ṭumubil i wa-yawin ar ɣur-s, ad t-id-ẓreɣ, ad t-id-ẓureɣ. Yeɣli s lbaṭel. Ad k-teqqar ur sɛiɣ ara ṭumubil wa ara yi-yawin ar ɣur-s ad t-id-ẓureɣ. Tesɛam akk ṭumubilat, iḥreq ddin a Ṛebbi-nwen, ma kunwi d lɛibad. Ur tezmirem ara ad tawim tamɣart ad tẓer mmi-s di lḥebs. D lɛib fell-awen, lɛar d lɛib. Ah, lɛar d lɛib. Bon, nekkini ur ẓriɣ ara isem-is exactement, pour la maman, pour noter un mot, j'espère que ses voisins en cette date vont la visiter et l'aider pour le transport de tanemmirt. Quand même, arrac n taddart-is, ma yella arrac n taddart-is-agi d ixabiten, llant tudrin nniḍen, llan da llan yergazen, ad azzlen, ad ruḥen, ad llan warrac n Bgayet, bla Rebbi ad tt-id-ɛnun, ma i Tizi Uzzu tella, ama di Tubiret, llan warrac n Tubiret ad tt-id-ɛnun, ma i Bumerdas i tella, ad ruḥen ad tt-awin. Ma yella ṣḥab taddart-is-agi, yeɛni, ad s-nini, kerwazi-nni berra, a sidi. Ad s-nini d lḥukuma akk. Ah, ur tneḥcam ara. Tameṭṭut d tamɣart ur tesɛi ara meskint, yerna d tas drapeau imaziɣen. Ah. Ilaq ad nadim fell-as. Bon, win i d-ixemmen, wagi isem-is Nassim Ɛeṭṭaf, aqcic-agi i d-ixemmen ccɣel-agi. Aqcic-agi i d-ixemmen ccɣel-agi isem-is Nassim Ɛeṭṭaf. Ilaq ad tweqmem ciṭuḥ, ad tbujim cwiya ma yella wamek. Wellah ar d ṣṣeḥ. Faut bouger un petit peu. Donc, i k-qqaren le détenu s'appelle Mohamed Saïd Ɛeṭṭaf. Donc, ay atmaten, puisque atan aqcic-agi, il va vous donner des renseignements. Efk-aɣ-d le village-ines. Nekkini ugad i d-isellen akk imeddukal-iw, ugad akk la famille-nneɣ, nekkni yellan di tmurt, ad ken-yehdu Rebbi, ruḥet ar temɣart-agi. Awit-tt ar parloir ad tẓerm mmi-s-agi. Ad as-d-ldin tiwwura n lxir, ad as-d-serrḥen. Ur sɛiɣ ḥedd d lwali ala wagi. Ur yenɣi, ur yukir, ula d acu ara icureɛ ara, amzun yenɣa. Ad ḍelbeɣ deg-sen s wudem n Rebbi, s leɛnaya n Rebbi, ad as-d-serrḥen, ad as-d-ldin tiwwura n lxir, u tanemmirt. Wellah, aḥeqq Rebbi, a wen-d-iniɣ, ma ẓriɣ, mais c'est incroyable, tuɣalem dɣa d ṣṣeḥ d aɛraben, ah. Ẓram aɛrab, aɛrab, ad s-d-taddreḍ baba-s, yemma-s, ad tregmeḍ setti-s, jeddi-s, ur k-id-tuqiɛ lmeɛna. Regmeɣ leɛca-wen s Muḥemmed, yečča-yi-d. Regmeɣ-t s yemma-s ur d-yenṭiq ara, regmeɣ-t s baba-s ur d-yenṭiq ara. Neṭqeɣ-d kan ɣef Muḥemmed, yečča times. Ih, kunwi tura tebɣam ad tuɣalem d Muḥemmed kan i ken-id-yesɛan, neɣ amek? Ay anda ara nessiweḍ? Ruḥet, agad Rebbi, atan meqqrit akk, tesɛam akk tikeryas, ulac axxam ur nesɛi ara rebɛa, xemsa tkeryas, a ddin a Rebbi Muḥemmed, tzemrem ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad tawim tameṭṭut. Eh oui. C'est incroyable. Nuɣal ciṭuḥ ar wayen nniḍen, sniɣ temɣart-agi, acu am d-iniɣ? Kemm meqqret fell-i, ahat, kemm i yeẓran, kemm i iwalan. Tewɛer ddunit, wellah tewɛer. Ḥeqq Rebbi tewɛer. Aḥlil. Wellah ar aḥlil anda nessaweḍ ay atmaten. Tettuɣaḍ lḥal d ameqqraḥ. Tameṭṭut teẓram akk ur tesɛi ara, ur sɛin ara takeṛṛust bac ad truḥem ad tt-tɛiwnem. Slet-d diɣen takit, yiwet lḥaǧa nniḍen. Les gens qu'ils disent que nous sommes des Algériens kabyles. Article 1. Dans la constitution algérienne depuis 1962 à nos jours, l'Algérie est un pays arabe. Article 2. L'islam est la religion de l'État. Alors si tu n'es pas arabe et si tu n'es pas musulman, constitutionnellement tu n'es pas algérien. L'Algérie fait partie de la Ligue des nations arabes. L'Algérie est inscrite en tant que pays arabe à l'ONU. L'Algérie est membre de l'Union du Maghreb arabe. L'Algérie fait partie du territoire arabe du Middle East à l'ONU et l'UNESCO. Même l'équipe nationale algérienne représentante des pays arabes à la Coupe du Monde. L'Algérie est arabe dans toutes les institutions nationales et internationales. Il n'existe aucun document officiel qui prouve que tu es berbère en Algérie. Sortez de votre utopie. Tu es algérien, donc tu es arabe. Voilà comment est né le gouvernement provisoire kabyle, ANAVAD, et le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, MAK. C'est à cause de l'identité arabe qu'on nous impose de force. Arrêtons l'hypocrisie, aucun Kabyle n'est fier d'être un Arabe. Aucun Arabe ne veut être un Kabyle. Tanemmirt. C'est une vérité, neɣ xaṭi? D ayen yellan. Parce que là, c'est en direct. Ur ɣara, ur ɣara, wigi akk iheddren akk ɣef ccḍeḥ, tidi, tixer ad ceḍḥen, win yebɣan ad yecḍeḥ, ad yecḍeḥ. Asmi ara t-id-yaweḍ nnuba-s, ad d-taweḍ nnuba-s, cḍeḥ ɣef yiman-ik. De toute façon, chacun son tour, hein. Qesden-ken-id. Qesden-ken-id, yeɛni, ma wen-iniɣ qesden-ken-id, qesden-ken-id. Wala ar txellṣem, ad xellṣen afuḥan. La Ligue des droits de l'homme en Algérie, elle a été dissoute. Donc la dissolution de la Ligue des droits de l'homme, ulac-itt. Tekfa, tekfa lfilm-is. Eh oui. Atan urgaz lɛali tura atan di lḥebs. Ha? Aṭas i yexdem n wayen yelhan. Mais tessusmem. Ha? Win yenɣan Ḥmed Umerri, ay atmaten, wa ḥeqq Rebbi, ad teẓreḍ kan akken nga nekkni, ha? Lɛebd yenɣan Ḥmed Umerri. Ucaylellah. En 83 i d-yekcem ar tmurt. Iɛac armi d les années 90 i yemmut. Ar yiwen, yiwwas a Rebbi, yiwen ma iruḥ, ad t-issexleɛ ula d asexleɛ. Ad yawi lmus, ad s-yini ad k-zluɣ, neɣ ad k-nɣeɣ, neɣ ad aɣeɣ argaz. Rien. Au contraire. Ttaggaden-t. Eh oui. Ki ddunit. Ur ẓriɣ ara Iqbayliyen, agad Rebbi, ma d ṣṣeḥ dɣa d la race nekni, ma d lǧens nekni, neɣ xaṭi. Wellah ar bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-yaɣ nekni, ma d ibaṭaren, dɣa atan iban d ibaṭaren am Aɛraben, ayaw ad nuɣal akk d ibaṭaren, ad neqqim d ibaṭaren, c'est tout, hein. Anda d-tusa, k-is-yenna winna, ah? Anda iṭṭes umeksa ad yali wass. Eh oui. Voilà, la famille Wassel, exactement, ouais. Acu yeqqar, tuɣal lḥal, ala nekkni di tmurt i yenṭerren. Nenṭer akk, nekkni nesɛedda akk lḥeqq-nneɣ. Mais atan kunwi ur ttḥerrikem ara, nekkni nḥerrek. Kunwi on n'a jamais vécu, leɛmer neḍsa, leɛmer nefṛeḥ, leɛmer nezha. Deg wasmi nɛac, ɛac ɣer, armi d, ɣef acḥal i d-ruḥ ɛni, ɣef acḥal i d-iruḥ dadda-k Ḥmed ɛni ɣer Fransa? 53 sna a win. Ṛwiɣ lḥif, ṛwiɣ di lḥebs ar wayeḍ, ddin n Ṛebbi, d imennuɣen, nettwakreh, nettwaḥqer. Ɛni kan ruḥeɣ-d, 20 ans i d-ruḥeɣ ɣer Fransa. Ḥeḍreɣ-asent akk. Ḥeḍreɣ i 76, ḥeḍreɣ i uqbel 76, ḥeḍreɣ cṭuḥ i lgirra, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Bumedyen, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Cadli, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Ɛli Kafi d terbaɛt-is, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Nezzar, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Tufiq, ḥeḍreɣ i tmuḥeqranit n Ben Bella, n Butefliqa, ḥeḍreɣ-asent akk, xas kkes aɣbel. Acu, i après? Tura ma tettamneḍ s lmektub d ineslem, ma yekteb-ak ad tekkes, ad temmteḍ ad k-nɣen, ad k-nɣen, ma ur k-yektib ara, tura ur tt-nḍewwer ara lislam-agi, waqila s wagi kan ad ken-id-nerr ar ubrid. Ma yekteb-ak, ha? Nekk yekteb-iyi kra xedmeɣ akk, kra i tterwiɣ akk ddunit-iw kamel. Ur d-tban ara tafat, yekteb-iyi ila Fransa. Ad nwali kečč acu ak-yekteb. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi ɣ-d-ittabaɛen. Donc, akken i wen-d-nniɣ, il faut encourager aytmaten ugaden ixeddmen di live. Ttalit ar ɣur-sen, s'encourager-ten. Wellah, nectaq wara, ugad Rebbi, ad nprofiti ciṭuḥ di réseaux sociaux-agi. S azekka ad ruḥen, ad kksen, ad nuɣal ad uɣalen s lexlaṣ neɣ anda ẓriɣ amek ara teḍru, ur teẓriḍ amek, xaṭer chaque année amek i tettbeddil teswiɛt. Tura la facture n trisiti ɣlayet, ad k-yini Facebook nekk xelṣet-iyi trisiti. Ma ur tesɛiḍ ara, ma ur tettkaskiḍ ara, ad k-yini nekkini ulac Facebook. Anda teẓriḍ, ur teẓriḍ anda tetteddu. Profitit, agad Rebbi, nekkni, un peuple am nekkni. Aql-aɣ-id agad Rebbi, nesɛa kullec, nesɛa tamurt ay ack-itt. Nesɛa lebḥer, nesɛa idurar, nesɛa adfel, nesɛa tafsut, nesɛa tiḥdayin d timelḥanin, nesɛa irgazen intelligents, teɣram akk, nesɛa des sages. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwaḥ. Vive la Kabylie-inu, atta. Attan la Kabylie-inu. Att. Kabylie. Mwaḥ. A Tebboune, ya Tebboune. Iḥareq ddin n Rebbi n baba-k, att. Att. Mwaḥ. Ya Tebboune. Snulfan-d ixqat. La diaspora ne peut rien faire pour la Kabylie. Ah oui, akka i s-teqqarem, ah. Lexbar iǧibuh twala ya Tebboune. Tu verras. Ad teẓreḍ la diaspora, il peut faire pour la Kabylie et pour toi aussi. On peut faire beaucoup de choses. Et pour toi et pour la Kabylie. Tu verras. Ay yiwen zerriɛa. Ay yiwen rxis. Ha-tt-a fell-ak, a Tebboune. Ha-tt akken iqqar. Cfiḍ-as i Kusayla. Ha? Asmi s-yenna i Ɛuqba, ha-tt-a fell-ak. Ha-tt-a fell-ak. Iwwi-d aqerruy-is, neɣ ala? Ad twaliḍ acu ara yeḍrun yid-k. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ẓriɣ ttekleɣ fell-awen a Leqbayli, yiwwas ad teṭṭerḍqem, anda ad teddu tǧadarmit neɣ tpulist neɣ Aqbayli ma yenṭeq-d. Je sais que yiwwas kan ad weṣṣaɣ tilawin, ad grent imɣaren-nsent, ad grent irgazen-nsent. Irgazen-nsent, ula wumi-ten yergazen tura, ula wumi-t a tamɣart, ula wumi-t. Degger-it, degger-it a lgirra, degger-it am d-iḥelli la liberté, am d-iḥelli lḥuriya, tmurt taqbaylit. Degger-it a tamɣart. I wacu-t? Am i-tessneḍ dinna, ad kem-ittɛassa. Ma thedreḍ i Dda Ɛumar neɣ i Belqasem neɣ am i-tesserwel, ḍegger-it akkin, ḍegger-it ad ixdem lgirra ɣef yiman-is. Ad iwet akka kent-kkaten. Ad iruḥ ad iḥqer ula d netta, akka tettwaḥeqremt a tilawin kabyle. Bye bye, tanemmirt-nwen.